Hei whakanui i te putanga Hare Pota me te Whatu Manapou, arā, ko te whakamāoritanga o te pukapuka Harry Potter and the Philosopher's Stone, i whakahaerehia he wānanga reo mā ngā hine matarau me ngā toa matarau i te kura iti o Hōata. Ko te wāhi i manaaki i tēnei wānanga reo ko Hoani Waititi Marae, ā, kei reira tā tātou hine matarau, a Hānia Douglas, arā, kei te kura iti o Hoata. Hānia, e hoa, He aha hoki tēnā kākahu e mau nā koe? He tohu tēnā o tehea whare o Harekōhua? Ā, ko Rawekoi taku, ā, taku kapa, taku whare me kī. Ā, kua 18 tau ahau e tatari ana kia pōhiritia au ki, ki Hōata, nā reira i haere takatū mai au, Waku kākahu rawekoi, taku matire, ā, engari i taku taenga mai i tēnei rā ka kite au ehara i te mea ko ahau anake te Māori, ā, e manawanui ana ki tēnei kaupapa, ki te ao o Hare Pota. Tereina whita ana te rere o te Hogwarts Express ki te kura iti o Hoata ki Hoani Waititi Marae. I whakaaro rā mātou, kāre wāhi i tū atu i tēnei, ā, te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi, hei kura, hei kāinga tuatahi mō te Kura Iti o Hoata. Hei tā Kārena Kelly, kaiwhakarite i te kaupapa, ko te matū o tēnei wānanga reo motuhake kia mārama ētahi o ngā āhuatanga motuhake o roto i te pukapuka o Hare Potter me te Whatumanapou. Koinei pea tētehi o ngā ātaahuatanga ki a au, ā, o te kura nei, o te wānanga nei, otirā te pukapuka nei. He rawe hoki te rongo i te hīkaka o te ngākau o ngā tini apataki o Hare Pota. Ā, te āhua nei kei te reka ki ngā kirimatarau, taiohi mai, pakeke mai hoki. Hia! I pai ki au ngā mahi pakanga i te, i te rangi nei. Kātahi nei au ka rongo i te wairua Māori o roto i ēnei mahi, o roto i tēnei ao Hare Pota nei. Tā mātou i tēnei wā he tito mata, ehara tērā i te mahi māmā, he mahi uaua rawa atu, pīrenuku nei. I pai i te mea i kitea e ngā rangatahi, ā, i te hunga e matatau ana ki te kōrero Māori, ki te kōrero i roto tonu i te āhuatanga o te ōpaki, nē. E whakapae ana au ā tōna wā ka horapa, ka hora ēnei akoranga ki ngā kura, ki ngā kura reo e tū mai nei, ka noho Māori ēnei tū akoranga ki waenganui i ngā wāhi ako katoa. Me te wawata nui o te kapa 100 Pukapuka kia kohia ake ngā āhuatanga motuhake o te kaupapa kia horapa ki ngā hapori reo Māori o te motu. Ko te tūmanako nui ka hoki māia atu ēnei tāngata me ā rātou pukapuka e pai ai te kōrero, e pai ai te whakamahi i ēnei pukapuka hei painga mō ā tātou tamariki ahakoa i te kāinga, i te kura. He huarahi anō e ora ai tō tātou reo. Na, kei konei a, a, kei konei kei taku taha te tangata o te rā, o te tau, o te wiki, o te, o te ao. A, nāna a Hare Pota i whakamāori ko Leon Heketū Blake, a, tēnā koe, a, e kōrero mai nei ki a Te Karere i tēnei rā. Tēnā koe e te, te tamāhine matarau o Rawekoi. Ka rawe. Nā, tuatahi ake, kōrerohia mai ngā āhuatanga i pā, ngā wheako o tō whakamāori i tēnei pukapuka. Ā, pai mai, kino mai, aha rānei mai? Ā, āe, he nui ngā piki, he nui ngā heke. Ā, engari, i a au e noho ana i te pōuriuri o taku tari i ngā hāora weriweri katoa o te pō, Ā, i ōku whakaaro, ko ā tātou tamariki, ko tō tātou reo, ā, me, ā, i a au e mahi ana ka whakaaro au mō ā tātou tamariki tēnei, mō te, mō te reo tēnei kia kaha. Ā, nō reira, ahakoa ōna āhuatanga taumaha i ōna wā, ā, nā te mea i reira tērā whakaaro, ērā whakaaro, ā, i ū tonu ahau ki te kaupapa. Ka rawe. Nā, te roa o tō, tō ū ki tēnei mahi, te nui, te taumaha o tēnei kaupapa, i pēhea, i pēhea ngā karekarenga o te ngākau i tō kitenga i te whakatinanatanga mai o mahi i tēnei rā, i tēnei wānanga? Āe, āe, e, i pupū ake te aroha i roto i ahau, i roto i te mōhio, arā noa atu tātou, ngā mea i whai wāhi mai ki te kaupapa, nā reira, Ko, ko tātou katoa te kaupapa i harikoa ai au, ā, kua tutuki. Tēnei wāhanga o te kaupapa, e mōhio ana ahau, ahakoa kua pikitia tēnei maunga, kua ekea tēnei tihi o tēnei maunga, arā kē noa atu ētahi maunga kei muri i a tātou, ko ērā atu pukapuka hei whakamāori, mēnā ka whakaaetia. Nā reira, āe, me harikoa i tēnei wā, engari, he mahi anō kei tua. Tēnā koe Leon. Ā, ka hoki atu ki a koe ināianei Scotty. Mihi atu ana ki a kōrua tahi, Hānia kōrua ko Te Heketū tēnei ka mihi. Kia ora rawa atu.